Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wala hawla wala quwwata illa billahi amma ba'du. Baik, teman-teman semuanya rahimani wa rahimakumullah. Di video kali ini kita akan melihat bahwasannya Al-Ustadz Nuruddin ini kebingungan ketika melihat atau membaca ayat Ar-Rahman 'alal arsy istawa. Allah Subhanahu wa taala istiwa 'alal arsy. Dia ingin berusaha menafikan sifat istiwa bagi Allah Azza wa Jalla. Bahkan kalimat-kalimat bertempat atau haiz, mutahayyiz ini hanya muncul dari kalangan ahli kalam wal falasifah. Dalam Ahlussunnah wal Jamaah, dalam Al-Quran tidak dikenal dengan istilah haiz, mutahayyiz, bertempat. Silahkan kalian nafikan sifat bertempat, silahkan. Tapi jangan nafikan sifat istiwa yang bermakna ala wartafa'a. Ya, karena itu sifat yang Allah telah sifatkan bagi dirinya. Dan Allah punya sifat fa'alul lima yurid. Dia berbuat sesuai dengan kehendak yang dia kehendaki. Wa huwa ala kulli syai'in qadir. Ya, dia mampu atas segalanya, segala sesuatu. Laisa kamitslihi syai', tidak ada yang serupa dengan Allah sesuatu apapun. Wa huwas samiul basir, dia maha melihat dan maha mendengar. Jadi istilah haiz atau bertempat ini hanya muncul dari kalangan mereka ahlul kalam wal falsafah, dan mereka sendiri kebingungan. Ya, ketika mereka menjelaskan haiz atau mutahayyiz, mereka kebingungan. Ya, makanya Ahlussunnah wal Jamaah tidak peduli dengan kalimat haiz tersebut. Namun kalau mereka menyebutkan jika dimaksud bertempat adalah Allah Subhanahu wa taala diliputi oleh makhluknya, ya, Allah Subhanahu wa taala menempel dengan makhluknya, Allah butuh dengan arasy, ini kalimat batil. Fahada mustahil. Dan ini mustahil bagi Allah Azza wa Jalla. Namun Ahlussunnah wal Jamaah tetap menetapkan sifat yang Allah sifatkan bagi dirinya, yaitu al-istiwa alal arsy ala ma yaliqu bi jalalihi, bermakna ala wartafa'a. Ya, di sini kelihatan ahlul kalam sendiri kebingungan ketika mendefinisikan haiz, ya, atau tempat bagi Allah Subhanahu wa taala. Baik teman-teman, kita akan dengarkan dulu ya pernyataan Bapak Nuruddin. Nanti kita akan bawakan ya bagaimana penjelasan Ustadz Ali Salman. Jadi yang sepertinya teman-teman gak usah kaget ya. Sudah terjadi dari zaman ke zaman. Ahlul kalam wal falasifah ingin berusaha menolak sifat bagi Allah Subhanahu wa taala. Tapi ahlul haq, ahlus sunnah wal jamaah akan terus mengkanter pemahaman yang menyimpang ini. Ya, kita akan dengarkan sebentar pernyataan Ustadz Nuruddin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dalam video sebelumnya saya sudah memaparkan penjelasan Imam Fakhruddin Ar-Razi dalam kitab Tafsir Mafatihul Ghaib yang menjelaskan bahwa Allah Subhanahu wa taala bukanlah wujud yang bertempat. Jadi salah besar kalau dikatakan bahwa Allah itu ada di langit. Allah itu duduk di atas arasy. Allah itu bertempat dimanapun. Karena bagaimanapun Allah Subhanahu wa taala adalah pencipta seluruh makhluk dan tempat adalah bagian dari makhluk itu. Mustahil Sang Khalik bertempat dalam makhluknya. Karena Sang Khalik itu qadim, dalam arti tidak bermula, sementara tempat itu hadits, dalam arti dia memiliki permulaan. Tempat itu hanya ada dengan adanya alam. Sementara Tuhan ada. Ketika alam tiada pun Tuhan sudah ada. Karena itu tidak mungkin dan mustahil Tuhan itu bertempat. Sekarang saya ingin... Baik teman-teman, jelas ya. Jadi beliau anehnya nih ya, kita katakan aneh. Ketika memahami akidah yang terkait masalah asma wa sifat, dia menukil dari ahlul kalam. Ya, sebagai rujukan Al-Imam Fakhruddin Ar-Razi, ahlul kalam wal falasifah. Jadi sangat aneh. Ya, sangat aneh sekali. Pembahasan akidah diambil dari seorang ahlul kalam yang bukan jurusannya, bukan ahlinya di bidang masalah akidah. Ini yang pertama. Kemudian yang kedua,
Dia sebutkan tadi sifat bertempat. Saya ulangi lagi. Kalimat haiz, mutahayyiz atau bertempat tidak ada dalam Al-Quran maupun Sunnah. Ini hanya muncul dari kalangan ahli kalam dan mereka sendiri akhirnya kebingungan ketika menjelaskan Allah bertempat tersebut. Kita katakan tidak ada. Silakan kau nafikan bertempat bagi Allah Subhanahu wa taala, tapi jangan nafikan sifat istiwa bagi Allah Azza wa Jalla. Karena istiwa tersebut sudah Allah sifatkan bagi dirinya dan banyak dalil, tidak perlu kita sebutkan dalilnya. Ya, tapi kau jangan nafikan sifat istiwa bagi Allah alal arsy, jangan kau nafikan. Ahlussunnah wal Jamaah pun menjelaskan, kalau yang dimaukan haiz, bertempat adalah Allah diliputi oleh makhluknya, Allah butuh dengan makhluknya, Allah menempel dengan makhluknya, fahada batilun, ini batil, mustahil bagi Allah Subhanahu wa taala. Tapi yang dimaukan haiz adalah ala wartafa'a, ya, alal arsh, maka fahada kalamun sahih. Ini yang benar karena sesuai dengan dalil. Ya, jadi jangan kebingungan dengan istilah kalian yang kalian munculkan sendiri. Ya, kita Ahlussunnah nggak pernah memunculkan kalimat haiz atau bertempat di situ. Ya, jangan sampai kemudian kita merasa lancang ya atas Allah dan Rasulnya. Sekarang ya Bapak Nuruddin silakan dengarkan bantahan dari Ustadz Salman, Ali Salman. Ya, jadi model seperti antum sudah ada ya, tapi sudah dirudut, sudah ada rudutnya, bantah-bantahannya. Sekarang tinggal antum dengarkan saja bantahan yang sangat luar biasa dari Syekh Ustadz Ali Salman. Silakan disimak. Itu bermakna ala. Sedangkan Imam At-Tabari seperti mana di dalam tafsirnya yang terkenal, tafsir Imam At-Tabari surah Al-Baqarah, menyatakan bahawa istawa itu adalah ala alaiha uluwan mulkin wa sultan, la uluwan tiqal wa zawal. Iaitu kata Imam At-Tabari, bukan Allah Ta'ala itu bertempat di tempat yang tinggi, tetapi tinggi itu maksudnya tinggi kerajaan dan kesultanan. Jadi adakah bila kita membicarakan tentang istawa ini, istiwa Allah yang alal arsh, yang mana saya pun beriman tentang ayat Ar-Rahmanu ala arsh istawa, adakah istiwa Allah alal arsh itu, arsh itu adakah Allah ataupun bukan Allah? Jika arsh itu bukan Allah, mengapa dikatakan pula Allah Ta'ala itu perlu berada di atas arsh ataupun perlu bertempat di atas arsh seperti golongan mujassimah yang kita katakan sebagai golongan mujassimah? Jadi arsh itu Allah ataupun tidak Allah? Soalan yang kedua adalah berkaitan dengan cara kita menyelesaikan. Kita tanya satu soalan dalam satu masa. Satu soalan saja? Satu soalan dalam satu masa. Lepas tu sambung. Sambung, okey. Silakan. Baik, berkaitan dengan perkataan At-Tabari, saya jawab, Ustaz Abu Syafiq kod tak habis. At-Tabari bukan kata la ulu intiqal wa zawal, tapi At-Tabari menjawab, dia kata, ini membantah dia juga, bagi orang yang nak kata juga tak boleh kata ala, kamu nak kata juga aqbala, berkehendak. At-Tabari kata, kalau itu yang kamu kata, fa in za'ama anna dhalika laysa bi iqbalil fi'il, kalau kamu nak kata laysa bi iqbalil fi'il walakinahu iqbalu tadabbur ataupun tadbir, faqila lahu fakadzalika faqul ala 'alaiha 'uluwal mulki wa sultan. Kalau kamu nak kata juga iqbal, tak mau kata ala, kamu kata boleh juga, kamu kata tinggi itu adalah tinggi ulu sultan, boleh kata gitu. Maksud At-Tabari, tafsir tafsiran selain daripada ala wartafa'a itu salah. At-Tabari kritik. Itu yang ni sabotaj ke apa ni? Yang kedua, berkaitan dengan Allah di atas arash, sama ada Allah arash ataupun tidak, la yakhtaliful isnan. This is not debatable. Tak ada siapa khilaf. Allah bukan arash. Allah di atas arash, tinggi di atas arash, tinggi di atas segala makhluknya. Di mana kamu mendapati bahawa ada makhluk yang paling tinggi tutup alam ini, Allah lebih tinggi daripada boleh makhluk. saya bercerah?
Adakah Allah makna yang anda faham Allah di atas arash itu maknanya tempat Allah di atas arash? Apa maksud tempat kena faham? Ahli falsafah berbeza tentang maksud tempat. Ada ahli falsafah yang kata tempat bermaksud sathul batinil hawi al-mumasim bi sathil zahiril mahwi. Permukaan dalaman benda yang sentuh, yang bersentuhan dengan permukaan luaran benda yang disentuhnya. Kalau ta'rif itu, tak, Allah wujud tidak bertempat. Kalau ta'rif yang kedua disebutkan oleh ahli falsafah, makan bererti jismul ladzi yatamakkan alaihi jismu tsani. Jisim yang di atasnya ada jisim akhar. Tak, Allah pun tidak bertempat juga. Allah bukan di atas mana-mana jisim. Kalau ikut ta'rif ketiga yang katakan makan bererti sesuatu yang di atasnya ada sesuatu yang lain, walaupun tidak tamakun, tidak menetap. Tak, Allah mewujud bila makan. Sebab tak ada Allah di atas makhluknya. Tetapi kalau dimaksudkan dengan jisim, al-makanul adami, sesuatu yang tak ada lain melainkan Allah Subhanahu wa taala. Ya, Allah tinggi di atas arash. Itu jawapan saya. Okey. Soalan terakhir. Okey, bagaimana Ustaz lihat cara untuk kita menyelesaikan sekarang ni masalah antara kita? Ekstremis, kafir, membid'ahkan, mensyirikkan. Bagaimana nak selesaikan? Penyelesaiannya mudah. Siapa nak kata sunnah, amalkan, bawa hujah. Siapa nak kata bid'ah, amalkan, nafikan itu sunnah. Saya boleh tunjuk di kampung saya, Tanjung Tok Kong, kami ada dua masjid. Satu masjid tradisional, satu masjid kelompok-kelompok yang bawa pembaharuan. Kami bergilir Jumaat. Satu Jumaat di masjid ni, lepas Jumaat tak baca doa. Satu Jumaat lagi di masjid lagi satu, lepas Jumaat kami baca doa. Berbeza. Orang tu kata baca doa bid'ah, orang ni kata baca doa lepas sembahyang beramai-ramai sunnah. Ya. Siapa nak kata bid'ah, dia kata bid'ah. Siapa nak kata sunnah, dia kata sunnah. Siapa nak kata pandangan ni bercanggah dengan mazhab, dia kata. Tetapi yang saya sebutkan tadi tak boleh. Jangan fitnah, jangan tuduh orang, jangan sebut peribadi orang secara melampau, jangan bagi gelaran-gelaran yang jahat. Itu yang membawa kepada perpecahan. Berkaitan dengan takfir, jangan kafirkan orang tanpa sandaran hujah. Kamu ada hujah, kamu kata pandangan ini sama seperti pandangan orang kafir, sebagaimana yang dikatakan menafikan sifat itu sama seperti pandangan musyriki Mekah. Bawa hujah. Sebagaimana Ustaz Abu Syafiq juga, pandangan yang katakan pandangan Wahabi tentang isbatkan surah sama macam Yahudi, bawakan hujah. Selesai. Tetapi jangan keluarkan orang secara umum daripada Islam. Sebagaimana disebutkan oleh para ulama, saya katakan tadi. Jangan keluarkan mereka daripada Islam. Tak setuju, kritik. Tak setuju, bantah. Orang awam juga sama. Jangan masukkan orang dalam neraka. Tak setuju, cukup sekadar kita bantah. Nak kata bid'ah, kata. Nak kata sunnah, katakan. Berkaitan dengan makna makan tu tadi, syai'un adam, daripada sumber mana dapat? Daripada sumber mana? Dar'ut Ta'arud, ditulis oleh Ibn Taymiyah. Ibn Taymiyah lah rujukan. Saya boleh bawa rujukan kedua. Ibn Rushd menulis di dalam Tahafud ketika dia mengkritik Al-Ghazali, dia menyebutkan perkara yang sama. Di mana Ibn Rushd mengatakan boleh nafikan makan tapi tak boleh nafikan jihad. Kita boleh berbincang dalam forum lain secara panjang lebar perbahasan ahli falsafah. Imam Ahmad Ibn Salamah At-Tahawi mengatakan bahawa Allah Ta'ala ini bukan di penjuru 6, atas, bawah, kanan, kiri, depan, belakang. Dia dan ulama salaf tadi anda kata tak boleh nafikan jihad bagi Allah, tapi Imam Salaf menafikan jihad bagi Allah. Jangan misquote. Saya kata itu kata Ibn Rushd. Ya, maksud saya bagaimana pendapat? Baik. Tentang jihad, jihad adalah sesuatu yang relatif. Tuan-tuan kalau baca buku falsafah ini jelas. Jihad yang 6 bukan selama-lamanya 6. Jihad bagi saya 6, atas, bawah, kiri, kanan, depan, belakang. Jihad bagi Ustaz Abu Syafiq juga sama. Jihad bagi benda tapi dia bicara tentang Tuhan, dia tak bicara tentang manusia. Saya jawab. Tapi jihad bagi duit shilling bukan 6, 360 darjah. Utara, selatan, timur, barat, tenggara, timur, laut. Ada 8, 360. Jihad bagi alam ini segala-galanya ada jihadul ulu di atas alam ini. Dan di atas alam ini Allah Subhanahu wa taala tidak ada makhluk bersama dengan Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita pegang dengan pandangan tu untuk katakan jihad sentiasa 6, artinya arash bukan paling tinggi. Lepas arash ada langit lagi. Lepas langit ada langit lagi. Adakah anta beriktikad Allah Taala wujud tanpa bertempat? Yang tempat itu makhluk lah, sebab tempat bukan Tuhan. Saya dah sebut tadi ada 4 takrif bagi tempat. Ringkas, i'tiqad anta bahawa tempat itu adalah makhluk. Jadi adakah Allah Taala wujud tanpa bertempat? Ustaz Abu Syafiq bertanya soalan seperti bertanya kepada saya, adakah Tuan Yusuf itu Robnya? Kalau saya kata Rob, dia akan kata arbabun mutafarriqun khairum min amillahil wahidil qahar. Kalau saya kata bukan, dia akan kata innahu rabbi ahsana mathwai. Anda kena jelaskan takrif apa maksud makan. Kalau dimaksudkan makan itu makhluk, Allah maujud tidak bertempat. Allah tidak berada. Jadi adakah makan yang tidak makhluk? Adakah tempat yang tidak dicipta oleh Allah Taala? Adam. Macam mana? Ustaz Abu Syafiq kena faham takrif berbeza. Takrif mana yang Ustaz Abu Syafiq nak pegang sekarang? Okey. Sekarang ni tempat adalah bukan khaliq, dia adalah makhluk. Jadi kita kata Allah Taala
tidak bertempat kerana tempat itu makhluk. Kalau dipahami, Takkan kita nak kata bahawa tempat itu tidak diciptakan. Adam. Ustaz Abu Syafiq, kalau anda baca perbahasan falsafah itu disebut makanul adami. Semua mazhab falsafah sebut. Daripada Aristo, Plato, Ibn Rushd, Ibn Sina, Asy'ariyah, Jahmiyah, Salaf, semua bahas perkara itu. Makanul adami, perbahasan. Bagi saya, tak apalah. Bagi saya itu ada definisi yang agak pelik sikit. Di sisi manhaj ahli sunnah wal jamaah al-Asy'ariyah al-Maturidiyah. Pada saya, perkataan makan tidak disebut secara jelas dalam nas. Nak nafikan, nafikan. Tetapi jangan nafikan makan sehingga menafikan uluwullah 'alal 'arsy. Itu jangan. Kalau nak nafikan makan, tetap isbat Allah tinggi di atas arasy, okey, saya tak ada masalah. Masalahnya akan jadi apabila sama macam Jahmiyah. Habis dah? 1 minit lagi. Masalahnya sama seperti, kita ambil contoh seperti Kristian. Apabila Allah turunkan ayat Al-Quran, innakum wa ma ta'buduna min dunillahi hatabu jahannam. Kamu dan apa yang kamu sembah selain daripada Allah masuk neraka. Mereka kata, takkan Isa masuk neraka sekali? Nampak? Ambil ayat untuk menghalalkan justifikasi sendiri. Sebab tu pada saya, Ustaz, nak nafikan makan, okey, nafikan. Tetapi jangan nafikan Allah tinggi di atas arasy, sebab itu pegangan ulama salaf. Kalau nak nafikan juga, boleh nafikan. Itu pandangan mutaakhirin Asy'ariyah. Saya katakan dia bercanggah dengan salaf. Juga ada golongan al-Wahabiyah yang mengatakan bahawa Allah Ta'ala itu duduk. Masalah kita adalah bila mengatakan istawa itu duduk ataupun istiqrar, iaitu mengambil tempat. Duduk disebutkan oleh At-Tabari dalam tafsir Tabari ketika mentafsirkan wasi'a kursiyyuhus samawati wal ard. Dia membawakan bahawa bila ditafsirkan maksud kursi, setelah bahas panjang, dia kata yang paling tepat adalah apa yang datang dalam hadis. Liyaq'ad disebut, thumma liyaq'ad, duduk. Saya boleh bawakan dalam tafsir. Okey, jelas sekali ya Ustaz Nuruddin penjelasan dari Ustaz Salman Ali terkait mana istiwa bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi terserah Bapak Nuruddin ingin menetapkan istilah hais bertempat bagi Allah atau tidak bertempat, itu bukan urusan. Karena sejatinya istilah hais Allah bertempat ini hanya muncul dari kalangan ahlul kalam wa ahlul filsafah. Tidak ada dalam Al-Quran dan Sunnah atau dari pemahaman para salaf. Nah, ketika mereka memunculkan istilah hais Allah bertempat, mereka kebingungan sendiri. Oleh sebab itu, terserah mau tetapkan Allah bertempat atau tidak ditetapkan, tapi jangan nafikan istiwa bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala yang bermakna ala wartafa'a. Ya, ala wartafa'a. Baik, sebenarnya mudah teman-teman ya. Imam Malik rahimahullah ta'ala telah memberikan sebuah kaidah yang sangat mudah dalam memahami sifat-sifat bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-istiwa'u ma'lumun, kata Imam Malik. Istiwa itu diketahui secara bahasa. Wal kaifu majhul, dan membagaimanakan sifat istiwa itu majhul, tidak diketahui. Karena Allah dan Rasulnya tidak memberikan kabar kepada kita ya terkait bagaimana istiwanya Allah. Wal imanu bihi wajibun, dan mengimani istiwa itu wajib. Was-su'alu anhu bid'atun, dan menanyakan bagaimana istiwa Allah ini perkara yang baru dalam agama. Tinggal di kaidah ini tinggal dikiaskan dengan sifat-sifat yang lain. Contohnya an-nuzul. An-nuzulu ma'lumun. Sifat nuzul itu maklum secara bahasa Arab. Wal kaifu majhulun, membagaimanakannya adalah sesuatu yang majhul, tidak diketahui. Wal imanu bihi wajibun, dan mengimani sifat nuzul itu wajib. Karena Allah sendiri yang memberikan sifat bagi dirinya. Was-su'alu anhu bid'atun, dan menanyakan kaifiyah nuzul Allah, ini perkara yang baru dalam agama. Ini mudah sekali ya. Cuman karena ahli kalam ya, mereka mentajsim, mentashbih Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan sifat makhluk, sehingga mereka sendiri yang kebingungan. Ya, ketika mereka mendengar sifat Allah, lantas akalnya langsung menghayal kemana-mana. Ya, menghayalkan dengan sifat makhluk, sehingga mereka sendiri jatuh dalam kebingungan. Kita tetapkan apa yang Allah tetapkan. Kita imani apa yang Rasul dan Allah dan Rasulnya tetapkan dalam Al-Quran maupun sunnahnya. Cukup. Fa'ammal ladina fi qulubihim zaid,
Adapun orang-orang yang hatinya ada zaik, ketergelinciran, fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'al fitnati wa ibtigha'a ta'wilih. Ya, kemudian dia mencari sesuatu yang tasyabuh, yang masih samar-samar, yang mutasyabih. Apa tujuannya? Ibtigha'al fitnah wa ibtigha'a ta'wilih. Ya, untuk menebar fitnah dan mencari-cari takwilnya. Lihat, Allah katakan, warrasikhuna fil ilmi yaquluna amanna kullum min indi rabbina. Adapun orang-orang yang punya kedalaman ilmu dalam masalah agama ini, maka cukup mengatakan amanna, kami beriman. Cukup kami mengimani. Kullum min indi rabbina, semua datang dari Allah Rabb kami. Cukup begitu. Tanpa ditakwil, tanpa dikaifiyahkan, tanpa ditashbih, ditamsil. Ya, wala ta'tilin, dan tidak ditaktil. Maka teman-teman semuanya rahimani wa rahimakumullah, tidak ada jalan keselamatan kecuali mengikuti jalannya para salaf. Waqif min haitsu waqafal qaum. Maka berhentilah, ya, sebagaimana kaum dulu para sahabat itu berhenti. Karena perkara asma wa sifat perkara tauqifiyah. Ya, perkara tauqifiyah berdasarkan wahyu. La majala lil aqli idrakuha. Tidak ada peluang akal untuk menghayalkannya. Sebagaimana zat Allah Subhanahu wa taala. Kalau zat Allah Subhanahu wa taala tidak ada yang mengetahuinya, maka begitu pula dengan sifat Allah Subhanahu wa taala, tidak ada yang mengetahui hakikatnya. Maka yang terakhir, kami tutup dengan ucapan salah seorang ulama, ya, yang mengatakan, ya ayyuhar rajul al-muridu najatahu isma' maqalata nasihin mi'wan kun fi umurika mutamassikan bil kitabi la bizakharifil hadiyan unsur kitab Allah was sunan allati ja'at anil mab'usi bil furqan wadrib bisayfil wahyi kulla mu'attilin darbal mujahidi fawqa kulli banan. Semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan taufik untuk kita semuanya istiqamah di atas jalannya para salaf, ya, sampai akhir hayat. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.